Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiattú Ruáingga ókkole Bangladec, Bormar mazé thiañ de fedóddiya úñciyar, aziyattú tará úñciyar. Buijjó né? Aññí hotá ziyán niki hoóidde asé, yián zodi amol no goró de hoddé hoilé, tuáñr dukkór mehénnotor thiañ ziín asé, bekkún jahannamot zaiboi goi de yián mani loiba. Hás goríyoré bídiyo aré onorá bec bec gorí céar goríba, hár uggúa Ruáingga Malaysiar mazé asé dé tarár hane hane zafán. Buijjó né? Onorá hár uggúa báiyaindór zimmadari, Malaysiar tók duniyar ze honó zeéttu fúniba fúno. Te hotá óilde kiyán hoilé báiyain ókkol, onorá hoi faró Ruáingga ókkol aksoriyot Bangladecót tók, Malaysia tók, fura duniyar ze honó zagat tuñí ziyót táiba táko. Ek zagattú ar zagar mazé thiañ de feçáibolla bóliyoré tuáñra ki estemal goró? Ejen ókkol estemal goró. Ejen hoilé mani manúic ókkol dóriyoré tuñí íbaré thiañ eçé do. Te entú íbar manúic Bormát Bangladecót asé, ítara uçé de, onorá hoi faró de hotá. Endila ehón WhatsApp gurufór mazé kessú dúkabas dakabas ókkole cót cót manúic ókkol WhatsApp gurufór mazé gólai baade Ruáingga ókkolór thiañ ziín niki asé de asé, íinoré hondila goríyoré mari hádde, onorá age kilikkin fúno, tuáñra endila osinno oforiso maincóre thiañ gólai do, mocine ki goré de íin onorá age fúno kilikkin, yar baade aññí kessú beci zoruri hotá hoiyúm, íino zoruri onorá fúniba age, bái ibáye ki hoódde íin fúniso. Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufór báiyain gom asó bóli acá gorí, Allar rahmot aññí gom así. Te aijja óilde 23 tarík, 6 mac, 2025, aijja ar ettán tulá diya giya. Malaysiar ek thiañ mazé Bangla thiañ faiba 29 thiañ 95 fiya. Ar Malaysiar ek thiañ mazé Bormar thiañ faiba, aikka mundu bosi zong, 1039 thiañ, ar Rengumor baçá óilde 1071 thiañ, buijjó né báiyain? Te lakór fisé honi aiyér endilla óile 1 lakór mazé 96 thiañ, aikka mundu bosi zongor. Lakór mazé 96 thiañ, buijjó né? Te honi gottú zodi dito mone hoó de tákile personal bábe add gorí ai fariba, ar honi gottú zodi dhoóñr thiañ tákile personal bábe add gorí ai fariba, aró diya zaibo, buijjó né? Bec thiañ óile aró diya zaibo, no buzó? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guruf aiccé né, so message ekkán diye, buijjó né? Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurufór baf báiyain gom asó, Allar rahmot aññí gom así. Te aijja date tán baçá tulí diya giya. Aijja óilde 22 tarík, 6 mac, 2025. Malaysiar ek thiañ mazé Bangla thiañ faiba 29 thiañ 95 fiya. Ar Malaysiar ek thiañ mazé Bormar thiañ faiba mundu bosi zong aikka 1029 thiañ. Ar Rengumor baçá faiba 1050 thiañ, buijjó né? Ji, ji, honi gottú dito mone hoó de tákile siraf personal bábe add gorí ai fariba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, eçé zibáre diya héçe hono hósa nai no. 100 thiañ dile 100 thiañr baça faiba, 500 thiañ dile 500 thiañr baça faiba. Bout báiyain asé, abar tháriba de, eçé hono hósa asé buli tháriba no buzó. Hono hósa nai. Zeddúr rate asé, eddúr faiba, buijjó né? Ji, ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziín hotá fúinno iín WhatsApp ot dalal, iín maincé receipt thiañ bóri diyé diyé dalaloré. Ji, ji, bái, thiañ diyé de, sói háilla lóti diyé, sóna thiañ. Toi ya lombor ba bolok dehálai. Ó Allah, maincóre ki biccác goittám. Hotá fúinno de íbaye diyé de eri thiañ ya, buijjó né, dalaloré, te íbar aró kessú clip fúno tuáñra, hína. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó bái, gom asó né? Ji, íbaye thiañ loiyé de, añáttu mane, ítarattú uggúa, ítara uggúa guruf bainné, mane, thiañ thuañ, mane, hóboror guruf né, kiyor guruf age bóle, hóboror guruf accíl bóle, íba bóle age hóboror guruf accíl ni. Toi baade íte bóle ki goijjé, mane ki íte sindiri ore admin gorí ore, íte sindiri admin gorí ore, íba ki gorí félaiye, thiañr guruf gorí félaiye bóle. Toi fottín binna binna sóore sóore binna hózorot ki goré hoilé íba Bangladecór ret, Bormar ret, fottí decór thiañ bará bará diyóre íba ki goré, thiañr ret bará diyóre, Mane eçe gurubot tuli de baade hotá ekkán diyaye bái enol. Onoráttu tiañ foicá dito mon tákile, onorá añáre farsonal hotá hoi ai faribá. Eén hoiyóre bois ekkán de. Bois ekkán diba, tarfore mane maincóttu zodi tiañ foicá hámaha maincóttu dibolla mon táibo no niya giya bikacor mazé. Ret beci bái yián hoilé dibolla fottí zonottú hom no. Toi íbar hotát tará biccác gorí ore aññí 500, 1000 tiañ dilam. Toi 500, 1000 tiañ di de, aró 500 olla di de, aró 500 no hoó di, aññí tuáñre eçe di aiccúm receiver nan. Toi íba hoó de hoó 10 minit baade tiañ hoó de eçe góli goi. Añáre hoó de uggúa bengor giyar lombor diya, bikacor lombor diya, yó 10 minit laibo de, 10 minitor bútore tiañ góli goi. Tiañ tuañ entú bikacottú bóri diyóre aiyóre góror mazé boiccí. Aññí íballa wait goitté goitté homoto guñça 8 baijjé. 8 saidde añár lombor gán bollok de félaiye dura baade. Buzí faijjó né? Te bái, enóre endilla gorí tiañ hát diri maincóttu no. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ar tiañ diyé de hín aññí uggúa kensar rukilla, aññí ódde sáaijjo goijjí de, buijjó né? Aññí de mane ki tiañr zehón baça ret beci asé, toi aññí de zibá uggúa rukiyala asé, íba tiañ kessú mane íballa sor óibo hoiyóre mane aññí di diba, noóile no ditam. Buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullah. Giya hoiyó na arekkán, mane hóbor tuli de ekbare, yián gán hoito hoiyó na. Tiañ di baade, tiañ bóri di baade, tiañ óre maincóre, maincé ar zon zodi kol mari fusár goille, ítare tiañ de félaiye hoó bóle. Íte. Éilla aññí óre bout zonore aññí kol gora di to, tiañ de félaiye hoó bóle. Mane búa receive diye, ikká diye, ikká diye, hoito sar deri. Eçe aññí kol marile ar receive no gore. Assalamu alaikum warahmatullah. Aññí ekká gorí iti uggwar fúañijja uggwar tulela gorí saiyí de. Mane ki eçe zine gurú híbar mazé okedi zawa fottí no, mane giya tule de, tiañ ret tule de, eçe hodún okedi no zano, aññí ítarare eçe kol maijjí. Aññí kol mari fusár goijjóm de, "Ó bái, mottú edún tiañ diya forer." Giya Bormar mazé diya forer de, 32 lak tiañ diya forer. Aññí hoiyóre fusár goijjí bari, mane íbar fúañijja uggwattu fusár goijjí bari, íba hoó de hoó de thík asé, ar fúañijja uggwa asé hoó de tiañ de. Aññí íbar fusár goijjí bari, añár de hoddúrot, hoó de Teranganu. Teranganu táke hoiyé, buijjó né? Tó añáre de lombor diyé de, de ítar. Ze tiañ háiye ítar lombor diyé de, de. Ítar ar Dhaka ham goré bóle. Ótto holla ken ar mari dile sinno goré ditiyo. Assalamu alaikum warahmatullah. Ane fuaibattú hoçé táke fusár goille hoó de zur bar bar táki yián hoó. Zene ók hotá no hoó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. E soóna añáre message ekkán diye de, yián soóna fori soóna, buijjó né? Ki hoiyé de soóna? Assalamu alaikum. Acá gorí onora hotá fúni faijjó, iín bekkún cúruttu hoiyé de, iín dalale hoiyé de, dusára bar hoiyé de, íba dalalottu dúka háiye de, íbaye hoiyé de hotá. Toi yá guruf óilo de íba yá, buzí faijjó niya? Mojlis Rohingya Malaysia Merchandise hoiyóre zibá niki diye de asé. Toi nombor óilo de dalalor nombor eriya, buijjó né? Fraud dagabazi goré de 0182668468. Te ere foto ziyán diye de asé, yián óite fare ite ar zonor foto diyóre, mane ite dúkabazi goré de óit fare. Buijjó niya, dalal ókkole, dúkabaz ókkole honódin honó nizor original foto no dibo. Te ítarar ID mazé, profile mazé foto dekó de bái, íbar foto diye buli hoór. Te mobile nombor onorar zibá aññí hoiyí de asé íba. Te hás gorí ehón hotá edde bái, enol Rohingya ókkolore, endilla WhatsApp group mazé aró bout Rohingya bái en ókkol asé, ze tará niki endilla tiañ foicár ham goré de, lekin ítara dagabazi, dúkabazi no goré de endilla manúic ó asé. Lekin tuáñra keén goríyore honó uggwá maincé baça bec gorí barái der buli, endilla maincóttu zodi tiañ do den hoddún hoilé tuáñrar tiañ zaibogói. Etolla tuáñra nize áte áte maincóre tiañ di faro de hodún manúic asé diya áte áte tiañ do. Yáte ar hodún manúic asé zibar andare tuñí tiañ foicár lenden goródde beci deri ór, zibare niki cúkkaçi ódde biccác gorí fare de endilla hodún manúic asé tiañ foicár ham goré de. Buijjó né? Inor hotá alok. Endilla hodún WhatsApp group bañdí baade yá tuáñrare hontú hontú aní baade, honó caz sóra, entú Malaysia tún caz no haçibo, ontú caz no haçibo, baráiyo bec gorí barái di baade tuáñrare gorí diya. Endilla 800, 900, 700 manúic ókkol golai baade group or mazé dúkabaz ókkol zendilla goródde hoddún hoilé, Tuáñra dalal endilla hodúne mani, thiañr ret bec gorí barái de dikká saiyóre abar saiyó. Buijjó né? Ar ansum laf ami ar hoóde loi zaibógoi. Toi etolla bóliyóre óito fare bídiyo ibá tulí baade ziín niki dúkabas, dagabas ókkol asé de asé, ítara nizor gurúfor ID bodolit fare, profail bodolit fare, fothó bodolit fare, ze honó kisímor fare. Etolla añár zubanor mazé hoitó sailé dúkabas, dagabas ókkolóttu basi tákiba. Ó maincór andare thiañ diba, zibáre niki tuñí suk hári biccác gorí faro. Bólke añára nize yó dode endilla manúic dóriyóre nizolla thiañ de feçái, nizor maalla, bafolla, egana ucílla thiañ de feçá foddé hoilé, añára yó nize yó dode endilla maincór hotá di di. Lekin añára ó maincór hotá di, ze maincóre biccác gorí fare de endilla maincór hotá di, ze maincóre tuáñra nosinó hoçiyar hon zagar, meherbani gottí inóttu basiba tuáñra. Buijjó né, faille bídiyo aré bec bec gorí céar goríba. Añí hotá hoitó sailé aró beci asé, lekin añí lamba goríbolla nosair. Tuáñra nizor mehénnotor dukkór thiañ, buijjó né, honó uggúa maincór ret barái der den hoddé hoilé, ó hoddé honó nai ret barái der hoddé, ibáttu dom hoddé, ibáttu 2 thiañ, 20 fiya, 30 fiya, ibáttu hoddé hom der, ubai hoddé 2 thiañ, 3 thiañ barái der. Saiyó 2-3 thiañ zagar mazé ek hotar, zedún diyo bekkún azi zaibógoi, gaib ói zaibógoi. Buijjó né? Thiañ faiba de ek hotar nombor tombor blok diye hoddé. Buijjó né? Te háir bazi ól, ehónor thaimor mazé social media re wasita banaiyóre bodda bodda dúkabas, dagabas, scammer ókkole tuáñre scam goríbo. Tuñí obus Ruáingga, esa ite hoddé hoi thiañ ret bec de, itattú domen hera bosaiyó bazi zaibógoi. Háir faile bídiyo céar goijjó bec goríyóre. Assalamu alaikum.